Desagüe está bien. ¿Jugo? Sí, jugo. Pero pues es así, mira. Te voy a dar para que tú sepas que va a salir el jugo. Un vaso de estos. Bueno. Oh, sí, parece que sí van a estar jugosos. Parece que sí van a estar jugosos. Sí, están jugosos, sí. Pero no sale ahí. Pero no le hacen. Es más como un cuarto de agua. De que están jugosas, están jugosas. Aquí lo pones, lo curras, allá aquí tira la cáscara y aquí está la otra. No se tiene antes. Pues aquí hay que hacerlo y luego le vas apuntando todo lo que vas haciendo. Para que así que lo tengas todo, ya sabes. Para que le pases a la receta. Ahí hay todo dentro allá. Sí. Déjame la pulpa, me la voy a comer. Si yo la tiro. Sí, no, pues se puede. Yo no me la estoy comiendo, pero ella sí. Está muy buena la naranja. ¿Sí? Sí. Pues sí, le dije, dame chiquita, pero no tan chiquita, pero para jugo. Sí, este es para jugo. Sí. ¿Cuánto quiere? Digo, 3 kilos. Sí, sí. Así, sí. Unas piden chiquitas y no me llevan como ustedes. Sí, dice. Vale la pena. Está bien. Tienen más fuerza, ¿no? Pues yo estoy muy batallando, pues sí salen bien escribiendo.
nada naranja. Valió Está la en su pena. punto, sí, no, sí. Es que luego hay naranjas grandotas con esas con cáscara gruesa. Sí. Digo, no, dice no. Y es que estas sí son para jugo. Sí. Estas sí son para jugo. ¿Tienes también meladero? Con las A ver. semillas, con la pulpa, con las... Esta se ve buena. No, es buenísima igual, es barata. Y igual, sabe igual que la que compraron allá en la Costco. Pues se ve buena, pero hay algo raro, ma. Pues Bueno, se se van ahí. uso para esa, para el jugo. ¿Para esta? Sí. ¿Y por qué no usa la del Costco? Bueno, no está bien, usa la que ha estado usando, que es esa, está bien, sí, está bien. No, es buena. Sí. Además que la del Costco ya viene con más compuesta. O sea, más trabajada. Temprano imprime esta mitad que la uso para mis mascarillas, pero esta que me no sé, no la voy a echar ahí. Porque como está cara, si la voy a echar, no va a estar cara. Pero después de su piel, lo tomo. Esta es mi paleta. No voy a hacer eso. Póngala ahí. Eso es chorizo. Es un... Mira que tiene más. Estas son... Mira, me gusta la... Te dije que le diera los platos a los perros. Ah, están todavía, están buenos todavía. Aquí tengo mole, pásale. ¿Qué se llama? El mole. Enchilada de mole.
Ella está dormido bien, está roja. Nunca lo vi. Está bien. Hay que comprar carne asada el domingo, yo creo. Y hacemos asada. Ahí hay carbón. ¿Sí? Tengo una bolsa de carbón, sí. Pues sí, Y si una quiere. lata chiquita. Además, lavamos bien el carbón. Cortado con cebollitas. Y ya. ¿Tú no usas el vinagre para comer? ¿Vinagre? No, muy raro. Sí, tengo botas. Con esas me aflojan los uñas de los pies. Esa, si es vinagre, ya la puedes sacar del refri. Manténgala afuera para abrir más espacio en el refri. No tiene que estar adentro. No se echa a perder. Esto es vinagre. Lo que no tenga que estar ahí adentro, pues que no, para que no tome espacio. ¿Dónde está el cumpleaños de esta semana? Ahí alcanzan a justo. Ahí hay dos bolsas de esas cosas. En serio, para guardar eso. Ah, Por ahí están vueltas. Andan. Son nada más es cebolla eso, ¿no? Que es-
Le acabo de agarrar uno, ma. Antier vine a la noche, vine a agarrar uno porque ya no tenía. ¿Solo tenía yo? Ahí había dos. Ahí hay otro. Agarré una caja, pero del neutro. Del neutro. Sí, eso. Sí, no del top, no. Tenemos muchos interés, usted ya casi no va a tener. Sí, ahí hay dos cajas y agarré una que se estaba cayendo en la silla hacia atrás de la pared y otra que estaba ahí en la silla. Ya, yo me tengo que ir a comprar porque me gusta tener así. Las noticias de verdad. Ay, pero de verdad. Mataron a un chamaco de 12 años, pero no balancearon desde la cabeza. Cabrón. A los policías, la niña, ay, el carretero. Pero a esa edad ya andan de Sí, malandros. que andan de güey de más. Pues, ¿cómo lo van a hacer? Tengo otro de 30. No se puede matar. No, el de 30, le dejaron un mensaje que van a acabar con esa familia. Para que no andes de así de gandalla, ¿no? Se van a acabar. Pues algo hicieron, pues sí. Y ya empezaron. Y si ya empezamos, eso estaba haciendo el verdad. Y el chamaco queda ¿qué le cambia? No, es que también a veces por los papás andan de malandros y la pagan los chamacos. Los chamaquitos, sí. O los mandan Sí, a con vender. eso, con ellos se desquitan. Como el viernes no se murieron de la electra, a veces hizo algo, porque ya no volvió, nos esperamos todo el tiempo, ¿no? No llegó el viejo, ahí estaba la señora Selene, asomando a que viniera, pues ¿qué le pasa ahorita? Estamos platicando de todo, sí. ¿Esta es mi té, verdad? Sí, hija, tómate. ¿Ya se te quitó? Ahorita me está dando, pero me voy a tomar este. Que está chévere. Sí, pues tómate. Y eso me lo tomo después. En la noche. No está bien, se vale, pero pues estaba escondiendo. Limones, 4 dientes de ajo, cebolla morada regular. Bueno, entonces siguen los limones. Sí, ahí están. 10. ¿Se los echo ahí arriba del jugo? Sí, Mismo control. son 10 limones. Pensaba que eran 16. Bien. Pero ese es con el este, ¿no? No, sí, con eso. Ya andaba yo buscando la bolsa. ¿Qué busca más? Ya bolsita para meter mi mole. Este mole está bueno. Voy a hacer enchiladas.
10 nomás. Sí, nomás 10. Se los voy a echar aquí al jugo de naranja, ¿eh? Sí. No, pero esta cosa de la miel, mira, sí está, Sí. es de allí, mira, Sí. está pegada. Y es que esto van a la almera. Ya se la he hecho para que se me mueva la cera. Y huele igual a la que trajiste allá, ya la olí. ¿Sí? Sí, digo, mira, huele igual. Sí, sí. Está bueno. Pero esta le echan su proteína, le echan bueno. Qué bueno. Porque casi no comen las solas semillas. Está bien. Yo sí me como, porque le doy, es que ya está llena, pero como ahorita, porque le dio una proteína, ¿no? No, acaba de comer, Mar. Ah, sí. ¿No acaban de comer ahorita? Sí. Pues sí, está bien. Y ya es tarde, me lo comí. Ahora sí. No, me chupa la cuchara y sientes gruesa la miel. Chupa la piquete. La sientes gruesa. Cábatelo. Y la chupa esta. A los ajos. Está como gruesa. Bueno, la cosa que está. Bueno. La cebolla. ¿Esto qué está? Ah, claro. Ya para que se acabe ya para el otro mes, no me lo voy a dar en la mañana y luego en su jugo la miel ya. Ok, ahí están ya 10 limones. ¿Qué más? ¿Qué Ya, sigue? no más. Aquí le echo la cebolla. La cebolla es así, mira, no mucho, no poco. ¿Esa va entera aquí? No, de la licuadora. Oh, dale. Con esto ya. Entonces son 3 kilos de naranja, 10 limones Me pasa el mensaje en el y la miel de abeja. La miel ahí lo Buen pedazo de miel de abeja, cebolla, ajo, cebolla morada. morada, tiene que ser. Y ajos. 4 dientitos de ajos. Según el ajo, porque hay estos grandes. 4 dientes de ajo. Mira, ves. No me lo voy a pelar. 4 dientes de ajo. Según el tamaño. Picadito, ¿no? La basura. Y si es la basura. 4 dientes de agua. Sí, ma.
entonces ya tiene. Ya tiene el ajo, ahora es Este tiene 3 kilos de naranja 3 kilos de naranja y 10 y limones. 10 limones. Y aquí nomás a media de esta, Le echas la media. para que lo muela, y esto ya nomás es A ver, no, es que sí se va a salir un poquito ahí, a ver, deja. Ya ahorita le dice cómo hacerlo, ma. Ahorita le explicas usted cómo tomárselo. ¿Me explican bien? No, pues usted ahorita en el video. Ah, sí. Ahora mira, está la botella, está su botella. En 8, 10 se acabó. No todas, no estaba bien. Porque ya estaban. Pues va a sacar esa y mete esa fresca, ¿no? Esa para dársela. No, es igual. ¿Así igual? No, porque mira, como ¿No está está agria? refrigerada, no, mira. Pruébale a ver si está. No, más igual uno. Ah, y la parte tiene el ajo, no lo deja que se eche a perder. No, está bien. Ya que en el refrigerador, ya se va a hacer aquí. Este le dura otros 10 días. Ya que ya no tosa nada. Ya ves, yo ya casi no toso. Le empiezo a toser y me hago mejor. No, y te compone de todo. Ahora el resto del juguito. Ahorita se revuelve con todo esto. El resto. Ahora va a salir más. Está bien. Y ya con esto, como así que tú no tienes tanta, nada más en la mañana una copita y ya. Y cuando los fríes las saladas, ahí sí una. Son copitas chiquitas ya. Sí. En la mañana. El tamaño de una de las scoop que viene dentro de la sí, proteína. Y menos todavía que eso. Menos, sí. Pero yo le doy la mitad o más. No menos porque está muy grande. Sí. Nomás la mitad y ya. Como la mitad de las scoops que vienen en las proteínas. La proteína de esas. Ajá. Ahora mira, salió 1,5 litros. Porque este es de cuánto. Ese es de 2 litros más, pero salió como litro y medio, sí. mira. Está bien. Hasta el más pasadito. Sí. Porque ya no se quiere gente como un cuarto. Hola, amiga. 1,5 litros. Y cada vez que tomes, cuando tomes esto, la mueves así. Sí, que la mezcle bien y luego antes ya de nomás servirla. le abres. Y yo me tomo de esta de mi medida. Ya no tengo. Ahí está la medida. Una copita de esas tequileras, copitas. Ah, no sí, grandes, tequilera. tres chiquitas. Un shot. Sí. Ahí está. Ya, pruébala a ver cómo está. A ver. Tocan de esa, no sé, ¿no? Sí. Mira todo lo que tiene.
Oh, sí. Te va a destapar la nariz. No, pues una de esta a diario, no, pues. Mira, esta, ahorita como está recién hecha, yo no le aflojo esto porque agarra y luego cuando la destapo se bota. Entonces nada más así media tapa. O sea que no la No, cierra no bien. la aprietes porque se te bota. Que entre el aire. Ya empieces, porque esto sube. Ok. Ya que empiece a sacar y nada más así. Sí, porque un día me pasó, le apreté y cuando le abrí cayó un montón. Ok. No, Entonces ¿verdad? no se cierra toda, se llega a orear ahí. De primero no, ya después que veas que ya se le bajó la espuma y todo. Ajá. Entonces ahorita nomás funciona. Ok. ¿Algo más, Ma, para parar este video? Porque este se lo voy a mandar a su gel. No, ya. ¿Ya? Ok, entonces Ya ya. sabes, como su gel que tiene fuerza la tos, en la mañana una copita. Yo esta tenía las copitas, por aquí están estas de Mostil y eso. Ajá. Así copitas, no mucho. Ok. En ayunas. Ya no, para acostarse, ya para acostarse otra copita. Ok. Y ya está, ya ves cómo está su gel ya. Sí, ya no, se Ahorita curó. Y esta sí vez- se curó. Esta vez sí se va a acabar esta otra Sí. vez. Este mes, ya el otro mes sí le voy a hacer, ya no va a ser la mañana. Sí. Su copita y ya. De que funciona, funciona. No, Me pues, ya consta. ves, Es la verdad. consta que sí. Sí, Y ok. ya con eso es la receta. Ok, Ma, gracias.